Bharatiya Janata Party, BJP, rat chari asong mate PM Narendra Modi sorkar kechari pen ningkan sirkep angbong rong along kachingthur asai amo keklem kedam aphuthak patumi Vosik niphai 19 arni anerlo porphai 2 apor Japralangso jutang aklam along mei padopon. Beneficiary Sanmilan prekjam adim along kepadopon asonsi lakha 22 Sarupathar MAC constituency Japralangso jutang aklam along paman ponlo. Bharatiya Janata Party, BJP, Beneficiary Sanmilan amei along Mandal amaiphu Lokhiram Rongpi pensi mei chariponlo. Lapen alohi kapachinipon lake Mandal Committee achunbang Honaram Singnar pensi apor enponlo. Bangso Beneficiary Sanmilan amei along alohi aman pen KAAC MAC Kadom Terangpi lapen East Karbi Anglong amaiphu Roland Killing, District Trading Department Co-Convener Ranjit Roy, Sarupathar Constituency VDC Chairman Silarson Rongpi, District Mahila Morcha klembangpi Minika Hansepi, Sarupathar Mondol Mahila Morcha amaiphi Bina Rongpharpi, Minority Morcha amaiphu Sarthe Terang, Yuva Morcha amaiphu Anil Tokbi, lapen BJP along klemrapet kethe kiding atum pen chenglok arong tin pen kevang beneficiary kedo-an atum pen chetongsi lamthe arsikjit lapen ardi kedoklong alamthe chethan chimonponlo. KAAC MAC sangpi Kadom Terangpi pen kaningjepon ateng ke Sarupathar ahavar along BJP sorkar charidet pen ke penang an kachingthur asai amo longdunlo. Japralangso jutang ahem lapen kopai keme pen Balupathar along Model Residential School setame kimrang tanglo. Non chiklo jonni jonthom pen lo tangte ingpuponpo. Lasi Sarupathar ahavar rong a-osomar atum aphan joike pen lo kapacharlidun longji avarsai dopo pusi mei along thanpon. Chingrum nangkok mate meeting pen chingki chethan nangkok chehang nangkok ma labang ke lalo. Ilitum kachinghon mate ning kachethenei Prime Minister Narendra Modi ningkan sirkep kepleng. Pining an ke ningkan sirkep plenglo, lasi labangso ningkan sirkep ke angbong pen alangli ilitum Bharat angkang mate Assam sorkar mate ilitum dak Karbi Anglong aphan development bisi nangkeklem ma pu labangso chingki chethan amei kebipon abang ke lahenlo. Ilitum Sarupathar constituency pusitame pini labangso ahem along karjap longdun, lake majok asorkar, majok aparty nangkekimpi kalilo, lake ilitum BJP aparty mate ilitum ning kachethe Prime Minister Narendra Modi akehai, lapen ke Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma akehai, lapen ke ilitum Karbi Anglong CM Doctor Tuliram Ronghang, alanglitum pensi pini labangso ahem sitame ilitum aphan nangkimpiponlo. Lapen ke ilitum Sarupathar aphan ke isi akopai keme ta dothulang. Non ningkan chiklo jonni jonthom pen aphi lo pulote Balipathar along sitame Model Residential School sitame ilitum aphan nangpupon iponpo. Lake tijok aphan kat kalilo, lake ilitum nangli somar neli somar mate ilitum Sarupathar constituency a-osomar aphan pacharli nang, pathek nang, pare nang aphan labangso ahem sitame ilitum aphan nangkekimpilo. Ilitum ladak sitame ilitum non ingpuponpo, ilitum asomar nangpatun longpo. Balipathar pen Projen Terang, Karbi Anglong Live.